Oi Rabbi pasanyo onde dawe pakamaka Rabbi diana nan kedua ya mudo-mudo biarlah orang nan kedua na aburu ania Kito babudi nanakan dua abai aji hoy karam badaten onde dari mayoki oi nan bakanda lema malayu ibadimu lekat duai nan badenya bani ibana lema koi bagan yasuri jandola jadi lema koi bini garam dan tinyo nangkan duang tolong banana balai kapa onde dawe nak ratiku sa remamu onde dawe kayu papa bau abapiki ada berioi malarutu gadang sasalan daborioi kemudian lo dipandang daborioi dakan jalai asa ikut apa amambawa andui makironyo mambawa andui makironyo baik talang saru nabair yang kan biana aka amin abadenda batara
bagai datang cobaan iman aduh tak bagoyang mainkan yang onde tak bagoyang tak Kusadiya peneda oya badan den maya salanan indak deda di badan sirai bain aroi nyawa di badan deda mai bacarai pelagi kabe deda kasih jo sayang bain aroi oi kasih jo sayang Usama manu mamadu dua elok laga Angah sama oi bainaro 8 tahun caranya lupa saja ayah nyota rasa dua bainaro Allah sampai Dendang nyusa luang dayo minang talang saru pasuaro manjalada dun sana jauh bahinaro ko alunda perang rantau pulang sore sabu cuy kirimkan jua pau bema desa darusul Basamosa moy kita bagurau dan parintang oi duduk bamanu ngati rusuh aku alai sana rasiko oi babasan ke orang rantau sekali ke lisin laulah kampung anak jalanmu kami tagamang pikiran pambuai Tiok disuruh dedakan lai pai nang kapulang dedang dalam bejo bain arai
Tiyo rusuhan kandung tiyo manangi di mangga sadang dedade ayamato nakan buang oi de ayamato lagu iko rasa panjang kemalana aku tak ganti oh Tuhan nanapane badan batin dan upin kabah dan tipu juru ramalani imana di maju Thank you.